Est-ce que على بالك باللي les places الفارغين في le centre de formation تاعك يستقاموا دراهم، وكل بلاصة فارغة في la session الجاية هي un chiffre d'affaires اللي jamais حتريكوبيريه. خليني نوري لك exactement كيفاش تاسوري بلي الحاجة هذه jamais تتعاود. Imaginez un centre de formation يبروبوزي des certifications professionnelles و des programmes تاع développement de compétences. ال programme مليح، les formateurs عندهم expérience وقيمه حقيقيه، بصح في كل cycle تاع session toujours نفس المشكل، les inscriptions ما راهمش stables وما عندهم حتى طريقه باش يتنبؤوا شحال حتكون معمره la session الجايه. دركا خليني نقول لك une partie صغيرة من واش لازم لهاد ال centre باش يحل هاد المشكل. L'étape الاولى، bien sûr، بعد ما يكونوا داروا l'étude de marché وعرفوا مليح شكون هي l'audience cible تاعهم وشنو هي الحاجة اللي حيتميزوا بها par rapport les concurrents تاعهم، يروحوا يطلقوا une campagne publicitaire structurée تسيبلي les cadres professionnels في منطقة معينة ب la tranche d'âge المناسبة في les domaines اللي يسحقوهم. كل واحد يعمر ال formulaire يكون déjà قالنا وشنو هو ال domaine تاعو، la taille تاع الشركة تاعو، واذا راهو واجد باش ينفيستي في la formation دركا، يعني راهو intéressé قبل même l'appel الاولى. L'étape deuxième تبدا تمشي en parallèle، وين كل lead يدخل لل pipeline تاعكم، soit عيطتوا له ولا مازال، حيبدا يشوف un contenu d'autorité، des vidéos تاع la méthodologie، les résultats و les preuves باللي هاد ال centre يمد vraiment une valeur professionnelle و réelle. La confiance راهي تتبنى 24 ساعة على 24 ساعة في الوقت اللي يكون فيه ال commercial يخدم على ال pipeline. L'étape troisième واللي هي la conversion، غير les leads اللي فاتوا le seuil de qualification يدخلوا في ال pipeline اللي راهو actif. Donc لهنايا ال follow-up راهو structuré، documenté و toujours cohérent، ما كاينش l'improvisation وما كاين حتى lead يروح لك خسارة. وهكذا ال groupe تاعك كي يكون معمر ماشي parce que زهر، parce que عندك un système اللي خدمها بطريقة prédictible و mesurable وتتعاود في كل cycle. اذا راك حاب centre de formation تاعك يكون عنده système كيما هذا ويولي كلش prédictible و mesurable، ما عليك غير تعمر ال formulaire اللي راهو لتحت. قلنا وشنو هو le type de centre de formation تاعك، واش المشاكل اللي عندك، وشنو هو الهدف تاعك، وحنوريو لك exactement كيفاش راح نبنيو لك هذا ال système وكيفاش راح يرجع ال centre de formation تاعك من على 6 شهور. سلام.